Hi, nyob zoo. Hnub no yog hnub vas thib 18 lub 6 hli ntuj xyoo 2020 no. Hnub no kuv tuaj mus hais ob peb lo lus rau mej cov phooj ywg coob leej coob tug yog kws mej tau sau ntawv los yog mej tau kaw lug ca huv kuv tus Facebook rau kuv, hab mej tau xa dluab coob leej coob tug tuaj rau kuv yog. Qhov teeb meem mej xaav kom kuv has ces yog mej xaav kuv tuaj mus tawm tsaam cov tuab neeg kws dlaag noj dlaag haus nyob rau huv Facebook, cov hluas nkauj los yog cov quas puj kws ua luam dlaag noj dlaag haus nyob rau Facebook. Ces lub no kuv tuaj teb mej na, kuv tuaj teb mej coob leej coob tug kws mej tau xa dluab sau ntawv kaw lug rau kuv, has txug cov ntxhais dlaag noj dlaag haus nyob rau huv Facebook. Ces kuv teb mej, mej tsi txhob xaav li caag rau kuv no, yog tas kuv has yaam twg tau tsi hu mej lub sab. Qhov tseeb tshaj ces kuv twb yeej has tas kuv yuav tsi tawm tsaam leej twg ntxiv lawm. Kuv yuav ua tug swb txhua leej txhua tug kuv tso rau puab ua tug yeej kuv ua tug swb no ces txhais tau has tas kuv yuav tsi has leej twg lawm. Ua tsaug rau mej lub sij hawm kws mej tseem xaav txug kuv yog mej tseem xaav kuv tuaj mus qhuab qha cov tuab neeg dlaag noj dlaag haus yog. Tab sis kuv qhov no ces kuv tu sab kuv paab tsi tau mej no, kuv paab tsi tau mej lawm. Vim has tas kuv twb tsi xaav nrug leej twg sib tawm tsaam lawm. Kuv tsi xaav nrug leej twg sib tshe sib cav lawm. Kuv tso tseg ntev no, kuv twb tso tseg tseb no lawm, ces kuv yuav tsi has ntxiv lawm. Kuv yeej yuav tsi nrug leej twg sib cav ntxiv, tsi has txug dlaab tsi ntxiv lawm. Vim tas tej ntawd nwg tsi yog kuv lub hom phaj hab nwg tsi yog kuv ib qho kws kuv xaav has hab na yog. Ces leej twg tuaj tshev txug kuv no mas tej zag kuv xaav laam teb xwb tab sis mas kuv xaav kuv tsi teb li no, txawm tuaj tshev kuv los kuv tsi teb li lawm. Yuav tsum yog tshev kuv xwb kuv thiaj tsi teb os. Txhob tshev kuv kwv kuv tij kuv nam kuv txiv no, tshev kuv xwb os, tshev kuv xwb ces kuv tsi teb. Vim tas tsi tseem ceeb tsi rau kuv nkim kuv lub sij hawm teb xwb kuv tsi teb. Kuv tsi xaav nrug mej sib cav na. Ces kuv yuav tsi tuaj tawm tsaam leej twg ntxiv li no, has txug cov kws mej coob coob mej xa dluab hab mej kaw lug sau ntawv rau kuv tas kuv tuaj mus qhuab qha tus ntxhais nuav, tus quas puj nuav, tus hluas nkauj nuav kws dlaag noj dlaag haus nyob rau Facebook yog muag khoom cuav, muag khoom muaj moo cuav, muag qhob peeb cuav, muag collagen cuav, muag tshuaj ub tshuaj nuav cuav, muag pov hum cuav, mej kom kuv tuaj mus qhuab qha yog. Ces kuv has nyaaj nyaaj rau mej tas mej txhob tu sab rau kuv na, kuv yuav tsi has lawm, hab kuv yeej tsi has lawm hab, kuv yuav tsi has lawm no. Es mej moog thov lwm leej lwm tug saib puab puas kaam paab mej has no los es kuv ces mej txhob xaav li caag, kuv yuav tsi has tej nuav lawm. Kuv tso tseg no, kuv twb tso tseg puag tseb no lug no, kuv twb tso tseg ntev lawm, kuv tsi has lawm. Leej twg yuav ua li caag los xij no, leej twg yuav dlaag noj dlaag haus li caag los nyob ntawm nwg, kuv tsi has li no, kuv tsi has li lawm. Ces qhov tseem ceeb tshaj ces mej cov kws moog yuav khoom nyob rau huv online yom, kuv xaav faj ob peb lo lug no rau mej. Mej cov tuaj noog ces hab mej cov raug kws puab dlaag mej yom, mej tuaj noog kuv cov lug ces mej khaws coj moog xaav no. Hauv mej cov tsi tau raug dlaag los mej khaws coj moog xaav hab, khaws coj moog xaav hab kuas tsi txhob raug dlaag no. Mej yuav tsum paub tas nyob rau lub nplaj teb nuav, nwg tsi muaj ib co tshuaj koj noj kuas koj zoo nkauj tuaj, kuas koj hluas tuaj, kuas koj sab tuaj. Nwg tsi muaj no. Nwg tsi muaj ib co khoom muaj moo kws koj moog yuav tau yaam khoom ntawd lug xwb koj cia li muaj moo lawm, koj cia li moog ua lag luam koj cia li muaj nyaj nplua nuj tuaj lawm. Nwg tsi muaj hab no, tsi muaj hlo li. Es kom mej to taub li ntawd, puab tej tshuaj pleev npaum ub npaum no, noj npaum ub npaum no txhua tsav txhua yaam no, kom mej to taub has tas tsi yog qhov tseeb no. Yog txhua tsav txhua yaam no zoo npaum li hov ces tsi muaj doctor lawm no. Nyob rau lub nplaj teb no ces tsi muaj doctor khu mob, tsi muaj doctor muab tshuaj muag tshuaj, tsi muaj tug doctor li no, tsi muaj hoov mus khu mob li no. Vim tias puab cov tshuaj twb zoo taag txhua tsav txhua yaam yog, zoo 120 yaam mob yog, ces zoo txhua yaam li lawm ces tsi muaj doctor. Lub nplaj teb no ces cov doctor poob hauj lwm taag tsi muaj tsev hoov mus taag li no. Hauv tuab neeg ces cia li tsis txawj laug yom, cia li rov qab hluas tuaj, suav dlawg cia li luj sab zoo nkauj zoo nraug tuaj tag, dlawb tag. Suav dlawg cia li muaj nyaj nplua nuj tag, moog yuav tej khoom coj lug ua luam xwb ces koj los nplua nuj kuv los nplua nuj ces nplaj teb no nplua nuj tag tug tsis muaj ib tug pluag tsis muaj ib tug txom nyem li no. Ces mej xav cov lug ces mej to taub mas mej to taub tas kuv txhais li cas lawm. Txhais tau has tas ua neej pheej txuj moo xwb no. Tsis tau has tas yaam khoom ho muaj moo es mej moog yuav tau lug ces mej yuav muaj moo yom, mej moog ua luam ces mej yuav nplua nuj txij ntuj txij teb. Pheej koj txuj moo xwb no. Txawm koj tsis muaj yaam khoom muaj moo hov los yog koj yog ib tug tuab neeg koj muaj moo, ces koj moog ua mis mis xwb koj tau ntau ntau na. Hos yog koj yog ib tug tuab neeg koj tsis muaj moo, koj muaj ib pob nyaj, koj moog khwv tau ib pob nyaj, koj moog yuav yaam khoom ho lug ua luam los koj yeej poob peem koj cov nyaj ho poob tag li os. Ces mej xav kuv cov lug ces mej to taub kuv has kuv txhais li cas lawm. Yaam khoom kws yog tuab neeg tsim lug ntawm tuab neeg txhais teg xwb, muaj tsis tau moov na. Yaam khoom xwb yuav cas muaj tau moov mas mej xav. Tuab neeg tsim lug tuab neeg txhais teg xwb na, tuab neeg ob txhais teg no moog tsim lug xwb es tuab neeg coj tuaj muag rau mej tas muaj moo no na. Es mej ntseeg mej yuav ces nyob ntawm mej xwb os. Nyob ntawm mej xwb na, qhov no kuv yuav tsis tuaj moog tawm tsaam cov kws muag khoom li nuav lawm, kuv tsis tuaj tawm tsaam puab li na. Puab txawj dlaag mej, yog mej ntseeg ces mej poob nyaj, yog mej ntse ces mej tsis poob nyaj li ntawd xwb. Hos ntawm kuv mas kuv has ncaj ncaj rau mej no, kuv tug nuav kuv tsis ntseeg ib yaam khoom li ntawd hlo li no. Khoom muaj moo, tej tshuaj yom, noj zoo npaum ub npaum no, tej tshuaj pleev zoo npaum ub npaum no, tej pob hu, tej txhua tsav txhua yaam li mej pum puab muag no mas, mej pum puab muag nyob rau Facebook na. Kuv tsis ntseeg li kuv tug nuav na. Kuv tug nuav kuv tsis ntseeg ib yaam dlaab tsi kws yog kuv pum puab muag hov li no. Vim kuv yeej paub tas yog dlaag xwb. Es yog mej twb paub tas dlaag xwb mej moog ntseeg mej moog yuav ces qhov no mej poob nyaj xwb os. Es yuav tsum paub has tas tej yaam hov tsis muaj tseeb. Yog muaj tseeb ces lub nplaj teb nuav muaj tuab neeg zoo nkauj zoo nraug tag, luj sab tag. Yog muaj tseeb ces nplaj teb tuab neeg nuav nplua nuj tag, tsis has koj tsis has kuv tsis has puab cov muag hov, tsis has leej twg, suav dlawg muaj tag. Txhua txhua tug tuab neeg nyob lub nplaj teb nuav na tau zoo tag nrho tsis muaj ib tug txom nyem li os, vim tas cov khoom ho muaj moo li yom. Yog mej ntseeg os, qhov no yog mej ntseeg os. Ces mej xav puas txaus ntseeg mas? Tsis txaus ntseeg, tsis txaus ntseeg na. Ces kuv hais me me no xwb mej paub ntau lawm no los? Kuv hais me me li no xwb mej paub ntau lawm na. Koj txuj moo ces nyob ntawm koj xwb, koj dlaim ntawv tas saum ntuj lug zoo li cas ces koj moog raws koj txuj moo hov xwb. Koj tsis txhob ca sab has tas koj yug lug koj tsis muaj moo, ces koj moog yuav tej khoom muaj moo hov lug paab koj lub neej koj muaj moo. Nws tsis yog. Yog koj dlaim ntawv koj tas saum ntuj lug, koj yeej tas lug ua tuab neeg txom nyem, koj yeej tas dlaim ntawv lug ua ib tug tuab neeg tsis muaj moo, koj yeej tsis muaj moo. Koj yug koj nas lub plaab tawm lug, koj yog ib tug tuab neeg tsis zoo nkauj, tsis zoo nraug, tsis zoo cev, koj txawm moog noj puab cov tshuaj los koj yeej tsis zoo nkauj, koj yeej tsis zoo nraug, koj yeej tsis zoo cev. Koj yog ib tug tuab neeg koj yug lug koj miv koj qeg taub, koj moog noj cov tshuaj los koj yeej miv koj yeej qeg taub koj sab tsis taug. Cov hov nws tsis ua hauj lwm na. Mej puas paub lug tas kev lag luam? Kev lag luam ces yug tsum has qhov tshaj tshaj tuab neeg txhais yuav no, ok. Leej twg ua lag ua luam los yuav tsum has qhov tshaj tshaj xwb os. Yog koj has qhov tsis tshaj hab koj has qhov tsis txaus ntseeg ces puab yeej tsis yuav ib zag li. Ib xwb mas koj twb mag has ua 10, 10 xwb mas koj has ua 100 mas tuab neeg txhais yuav koj cov khoom no. Yam nkaus naj nub no peb moog yuav txiv hmab txiv ntoo yom. Kuv tsis paub tas mej puas tau moog txug tim Thaib tim Nplog es mej moog yuav puab cov txiv hmab txiv ntoo na. Kuv mam pab mis rau mej. Piv txwv tas kuv moog tim Thaib yom, kuv moog yuav puab cov txiv hmab txiv ntoo noj. Mej puas paub tas cov txiv hmab txiv ntoo puab muab teeb zoo nkauj lab vog dlaaj quas vog peg nuav na, peg koj xub ndlag nuav no, mas puab muab cov zoo nkauj coj los teeb pawg ib pawg ib pawg yom. Tab sis thaum koj yuav na, es cov nraag puab muab ntim nab rau koj na, cov nraag tsis zoo nkauj os, cov nraag mas dlub hab caw hab tej lub tseem muaj ntsis lwj lawm hab, nws zoo li ntawd na. Tab sis koj twb tsis pum na yom, puab nyob nraag ces puab cov muab khaws ntim nab, koj tas koj yuav 1 kis lus no ces puab muab khaws ntim nab ntim nab puab muab luj kis lus ces puab ua koj them nyaj xwb. Puab twb tsis muab cov puab teeb peg zoo nkauj no rau koj na. Feem ntau puab tsis pub koj xaiv hab no na, feem ntau puab tsis pub koj xaiv hab os. Tsawg tsawg tug xav pub koj xaiv xwb no, feem coob puab tsis pub koj xaiv na. Ces nws yog txuj kev ua lag luam dlaag noj dlaag haus, nws zoo li ntawd. Ces koj ntsib ib zag lawm ces koj paub lawm yom. Koj ntsib ib zag koj paub tias kuv ntsib lawm cov no, cov khoom no khoom dlaag khoom cuav xwb ces koj tso plhuav tseg, koj txhob yuav ib zag ntxiv li lawm li hov xwb. Yaam li kuv ntsib cov tuab neeg kws muag txiv hmab txiv ntoo hov rua kuv na yom, ces kuv paub tias tug nuav dlaag kuv ces lwm zag kuv tsi moog lub rooj ntawd lawm os, lwm zag kuv moog lwm lub rooj no. Nws zoo li ntawd. Ces kuv vaam hab ca sab tas mej noog cov lug no mej to taub kuv zoo no los. Txhua yaam mej pum muag nyob rau, pub muag nyob rau Facebook, feem ntau kawg li no. Feem ntau tsi has tshuaj noj, khoom muaj moo, tej yaam li nuav na yom, tej qhe pleev ntsej muag kuas dlawb kuas mog kuas, tej hav pluj kuas, tej tshuaj pleev kuas plaub hau tuaj, tej tshuaj noj kuas sab kuas hluas tuaj, tej yaam li kuv has nuav, tej yaam li kuv has nuav na, feem ntau na, 99% dlaag taag nrho no, ok. Es kom mej cov moog yuav mej cov raug dlaag, kom mej paub mej to taub li ntawd. Yog mej moog yuav cov khoom pub muag nyob rau huv Facebook ces mej moog yuav khaub dluag, yuav khaub, yuav puab tej saw ub saw paug ub paug nuav, tej no mas txhaj yog khoom tseeb os. Tej no txhaj yog khoom tseeb no. Huas cov puas taab kuv has os ces dlaag taag nrho. Tsawg tsawg yaam na, mej puas paub tias cov tshuaj hov na yom, cov tshuaj hov puab ua tim Thaib teb ntau xwb no, tim Thaib tim Nyab Laj, Thaib teb ntau heev no. Es puab ua tuab neeg moog tod ces koj cia li moog has kom puab ua ces puab ua rau koj xwb na, koj xaav yuav ib phaav lub ob phaav 10 phaav lub los tau na. Ces puab ua rau koj xwb, koj twb tsis paub tias nyob hauv cov tshuaj nws muaj dlaab tsi li na. Koj tias kuv yuav cov tshuaj pleev kom dlawb, kuv yuav cov tshuaj noj kom yuag no xwb na yom. Ces koj them txug plaub tsib phaav kaum tawm phaav dollar rau puab ces puab ua tuaj rau koj xwb. Koj twb tsis paub tias nyob huv muaj dlaab tsi, puab tov dlaab tsi nyob huv li na. Noj saum yuav caj yuav tuag yuav ua mob los tsis ua mob rau koj, koj twb tsis paub li na. Ces kuv hais no xwb na, kuv hais no xwb kuv tsis tuaj tawm tsam leej twg li lawm. Kuv yeej ib txwm has tas kuv tsis tuaj tawm tsam lawm. Kuv twb cog lug tag tias kuv tsis tuaj tawm tsam na. Kuv yuav tsis tuaj has leej twg txug cov tuab neeg kws muag khoom cuav khoom dlaag nyob rau huv huab cua no yom, nyob rau Facebook kuv tsis has li no. Puab muaj tswv yim puab tsis ua puab ntag, puab muaj tswv yim dlaag puab dlaag puab. Qhov tseem ceeb mej cov kws yuav yuav mej cov moog saib mej yuav tsum ntse mej xwb no. Yog mej tsis ntse mej no ces mej raug dlaag los kuv paab tsis tau. Kuv tsis tuaj has lawm mej txhob xaav caag rau kuv no. Mej coob leej coob tug tau xaa dlub hab tau tuaj has tas kuv yuav tsum moog qhuab qha tug nuav ntuag tug nuav ntuag tug nuav yom, vim tas tug puj hov cov puj hov dlaag noj dlaag haus, ua rau mej poob nyaj poob txaj ntau. Tab sis kuv tsis has no mej txhob xaav caag rau kuv no. Mej sim moog nrhav saib puas muaj leej twg paab mej has. Ces kuv xaus kuv lub lug has tas mej ncu ntsoov has tas yaam khoom twg yog tuab neeg tsim, tuab neeg txhais teg lug xwb tsis muaj moo no. Tej tshuaj ntawd yog zoo npaum li ntawd ces tsis muaj hoo maum khu mob, tsis muaj doctor khu mob lawm, hoo maum khu mob los kaw taag, doctor los poob hauj lwm taag no. Ces mej ncu ntsoov kuv cov lug xwb. Qhov zoo tshaj plawg mej khaws kuv cov lug coj moog xaav. Kuv xaav tas tsis tsim nyog mej poob nyaj ntxiv lawm. Qhov yog mej leej twg tsis ntseeg kuv es mej ho tas, mej ntseeg vim tas mej muaj ib tug phooj ywg mas li nuav li nuav li nuav, es mej moog yuav raws nwg yom, vim tas nwg moog yuav mas nim paab tau nwg npaum npaum no los nyob ntawm mej na, qhov ntawd yog mej li nyaj. Ces kuv tsis tuaj moog has cov tuab neeg muag khoom nyob rau huv Facebook no ntxiv li lawm. Kuv yeej tsis has ntxiv, twb ntev ntev lug yog kuv tsis has kuv yeej tsis has li no los. Es mej txhob tu sab rau kuv no, mej cov kws coob coob leej mej tuaj kom kuv moog has tug ub tug nuav yom, es mej tsis pum tas kuv tawm tuaj moog has puab li vim tas kuv twb txav txim sab ntev ntev tau ze ob lub xyoo lug nuav na tas kuv yuav tsis has li lawm. Leej twg muaj tswv yim caag los tsij ua, tsij ua ntag. Leej twg yog tas tsis to taub kuv cov lug no leej twg ruam no los tsij poob nyaj ntxiv no. Ho leej twg to taub kuv cov lug no hab ntse khaws coj moog xaav ces yuav tsis poob nyaj no los. Li nuav xwb no es kuv tsis tawm tsam leej twg li no, kuv tsis tawm tsam leej twg ntxiv li lawm. Leej twg muaj tswv yim dlaag noj dlaag haus los tsij dlaag. Tab sis twb dlaag tsis tau kuv li yom, dlaag tsis tau kuv ces kav lam puab dlaag puab, puab dlaag tau mej vim tas mej tsis mloog kuv cov, mej tsis noog kuv cov lug. Li ntawd xwb los es thov txim na, thov txim qhov kuv paab tsis tau mej li no los thov txim ntau ntau no. Mej twb has kuv coob coob leej sis mas kuv tsis tawm tuaj moog qhuab ntuag leej twg li yom, vim kuv tso tseg tej no taag lawm. Ua tsaug sib ntsib dlua, tsis txhob chim hab tsis txhob npau tawg kuv na, kuv has qhov ncaj ncaj suav dlawg yuav tau xwb na.